Sí, en berdat nos a tuma nota i nos ta lamentá ku miembronan di Eerste Kamer ta yega te Boneiru anto ku un parlamento, e organo di mas altu ku ta bai elekshon pidi pueblo konfiansa, no t'ei no pa skucha nan, pero pa bisa nan kiko nan ta kere ku un Boneiru lo ta mihó. Hopi lo bisa bo si ta komedia ku e nan ta e nan ta skucha bo bai nan ta hasi nada. Ami ta e ultimo pa bisa wèl pa defendé ningun órgano hulandes, tur hende sa mi pensamentu, pero realidat ta ku Boneiru, mi ta kere sa bo ku Stacia tambe tin hopi di gradesí na Eerste Kamer. Anke ku nan poder, la mi a mes asina anto, direktamente riba e leinan ku ta kai riba nos no ta mesora dirèkt manera e Tweede Kamer, pero nan tambe tin ku aprobá si no lei no ta drenta na vigor. I nan a lobby hopi, nan a papia hopi pa nos. Mi ta kòrda entre otro kinderbijslag ku ta un miserabel 20 dòler. Awe ei ta loke mester ta, pero danki na loke ku nan a keda papia, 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 esei a yuda. Tin hopi mas ku awoki, mi ta kere entrevista muchu kòrtiku bai den detaye. Imposibel kende ku ta subi avion bin te ki banda, nan ta atendé riba tur otro islanan ruman ku ántes tabata Antias, inkluso Sint Eustatius, ku no tin ni gobièrnu televidente, ta ki dina hay un eilandsraad. Nechi asina ke sin ki men eilandsraad nan ta sinta hasi nan trabou i trese situashon di nan isla dilanti, mi ta sigur ku nan lo pidi tambe pa restorá demokrasia riba nan isla, komo pasó por ehèmpel no tin diputado. Akinan bo ta haña un muchachada di un wega ku te we mi ta komprondé ku presidio di torne ku komishon di kua tende shownan. Den pasado tampoko, i mi ta primi riba dje, tampoko reunionnan ni ku mandatarionan hulandes europeo, ni ku parlamentonan, pues Tweede Kamer i Eerste Kamer, no tabata públiko, no ta transmití nan. Pasobra laat mi bisa bon kla ku no tin nada di skonde, anto gobièrnu i Eilandsraad di Boneiru no ta gesprekspartner di ni Tweede Kamer ni Eerste Kamer. E órgano aki ta órganonan hulandes europeo, delaste ki nan a lapi ku un kos den otro purá purá pa nos vota pa un kiescollege, ku mi ke punta televidentenan ta ken nan a mira komo miembro di kiescollege, anto kila hasi pa Boneiru? Un ta brua un elekshon so 3 aña pasá. Pa regresá mi ta bisa e partidonan den Eilandsraad awoki tur, esunnan ku a bira independiente tambe, a bai elekshon i a pidi pa vota pa kiescollege. Anto awo, ku Eerste Kamer ta na Boneiru, pa un òf otro motibu bo no ta reuní ku nan.